Saya mau amang baru. Pastiro pas itu ako si gajang nyungo. Mula tuh peso ngonon. Ulo si toro rapor. Si pasaton nami itu amang baruku. Las maram makirap sen na daw mau. Maju sen na jorok. Dia ka pasu. Asa atur haluk kama tanggo tumalidoku. Pepek sarumba tua ho amang baru. Patugu-tuguon ni pahu. Matutu. Asa bonani ay pulima. Di dulu nasi tapongan. Tubuh matong di pino parmo anak nauli do boru nauli do ratong dalam mi pangomo sa ni solu saat dirugu tu botiar kupasa tamu lo son amang boru sa rumah itu salu jalaga biar musik nawar tu sih. Keluarga bahagia. Jadi si Otomuna kira lima matani kenapa sorry kata naun sinama muna nakali sebagai sini sabtu itu kata ingot tamu mainon Joshua 20 padi ay sa lima si nunga marami hamuna ay nunga masih kolah hamu au tipe be akka muna sian hamina tuto muna alai disudei non sian hamina tuto muna pasahaton pasu tu hamuna berhili hami siat tu hatai jadi diho helan ala nuain helat kuma kamu nuain sadario bunga masih polok kamuna di naik kubur mahape dongam muna sahatu sarma dua tujuh lonong jalekon burukoma jalekon hamu mahela nagabe pairing burukon jadi sudah inon tuat tayo na pasakon itu hamu jadi jaga hamu ma tinggan rawat baik-baik songon akahatan ni berdua sahabat dua muna kaning tujuan dari ondoh non nami ma tuhamuna akahatan ni pasu-pasu itu hatta asa tuan lakna ina tugas sikoru dia duduk ni pemberdua tujuan tujuan anak mahamuna tujuan baru jalan dong amuna ma saurung badu asa tanggoma lakani hariara di tonga-tongani huta tujuan anak mahamuna tujuan non jalan sitok kama panahik nah itu sahat solu sahat hotean nunga sahape hamuna macalo pasu-pasu berbagai sunino sian joron itu hatta sahat mahamuna leleng ngolu jala sahat magabia sonima hata sian kami simatua muna dohot orang tuam bapam omak jadi sonare sahat pedonomu musik sama musik baik kamu musik
belum. Jadi mas postor hak amang. Peremon nang dito doho gabe pas satu belum mo. Holongi may damang. Kung kapar satu belum mo benwa gimana? Hasian muna may. Ang liat ma. Kamu itu dipasu-pasu Tuhan ta. Gamit keluarga na berbahagia. Keluarga na mamuji-muji Tuhan ta. Jadi ison amak kela. Buat do madar nalau si pakiomu kepada data. Ada orang sesaut tamu amang bunga di bawah toti di bawah kope naung roho amang nalau helak. Ada ngarung sedia liling di bawah tuau. Arong umamar gana beben puhado ini nah. Kajulang mo deh dah baru. Iku alay nakte udoso mo ni paparsiajari majoringgan edak kita mga turisudit Tuhan tado ikuma amang jadi nuaing upadung-dung mo segor ni hamuna dua di bawah burukon iwo toho do magwarra marga na bebeni si cancara nah berarti itu burukon si candilore can tambacan sama dengan cocok atau klop ya jadi cocok doh hamuna dua padung kuatai si palas roh sama mudaman saya si buat dua mau burkon ijulung muna ijulung halak papa sudah keluarga besar nebeben nang tekah dolak dia jadi amang dahalinay hudok amang kodo horoa amang hasil kita yang nami sudi naik kon hodo nama jamot kebukun tungamu gabi may damang tungari manak kuburu naik pilito betulang mo hinan gabi sinunduk mo aholongi mainang siyan nasarohan bainang gabi manang marak nabur maranak berburu dipasu-pasu Tuhan tak bekas sesedarion nung ngamberlas ni roha bihamu saut sinakapan ni rohamu saut sinakapan ni roha namin nung lilin hupay may mahami jadi ingot kita may sungon na ni natar surat di tunabadiyay natar surat di sada Tesalonika sada ayat 10 sa 10 marlas ni roha mahamu isyala saluhut jala unang maseri madok mauliate ay ido di pangido di batas yang hamu ima sidohonok tutu hamu na dua ang hami pe akan na dua muna marlas ni roha matutu di hamu letek kami may tutuhan isyala saluhut tingga basanay na pasadahon hamu ibagasan tolong nasi tong jadi pasahat mo namang mandarmon buam mo namang kepada datan tugi homa burukon ada mangda jadi mahamu marana Someone